memulai videonya, bantu channel ini berkembang dengan cara tekan tombol subscribe dan tanda loncengnya agar saya tambah semangat upload video setiap hari. Terima kasih. Ilmu, ya Allah, tambahi ilmu, han. Kita nang kotor ngini, Rabbi zidni malan wa jahan wa auladan wa ashaban wa sihhatan wa fahumaan wa itu ini aja arpan. Nah, maka ini yang sudah dibersihkan Allah, Rabbi zidni ilman. Itu bukan yang lainnya kada. Jauh oleh sebab itu, tahu-tahu kali diri kah. Jangan sarik sama orang utuh, sama orang haji jani itu jangan. Kada ada mau. Jangan. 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 Tuan haji jani. Suruh tuan haji jani. Ya. Oh. Ya, oke. Bahkan kalau kali ini haji, nang wajib berapa kali haji jani? Baru nyahuti. Nang wajib berapa kali anu tuan haji jani? Anu wajib sekali seumur hidup. Nah, ini kalau tahu. Nang wajib sekali ini wajib. Mana lainnya kah? Sunat. Jaka dibariakan jaka duitnya kalau lain. Nah, itu kajiannya kalau ikan tadi sambat cucu. Jangan ja cucu. Diam ja, jangan menampilkan ke cucu. Kada tahu di pakaian ini ja. Kalau undangnya sudah KI. Ya. Mun tulisan permennya K, kayaknya K. Hanya kai bisa, kiai bisa, kuah bisa jua. Kaur bisa jua. Nyapas biji. Nah, tiap ujarnya K. Kalau aku nanya kada ingat di nafsu ini, nang ada aja K. Bah urang babacaan K, unda tatusuk jar. Apang inya nafsunya merasa bagus, lo tatusuk K. Lamun memang sudah jahat jua, nah. Urang manampaiakan ngarannya, ya kalo, ya aibnya nafsu tuh. Inya tuh nafsu tuh sudah aib haja. Cuma kita badadangar ini mangatahui di mana-mana aibnya lagi nah. Ngintu lah, jadi tambah randah kalo kah? Lamun kaburukan kita nih tambah tahu, tambah tahu, artinya tambah randah, tambah randah parasaan. Nah, jadi Tuhan nang tambah tinggi ngintu artinya. Ini kada sorang handak nuruti Allah Taala batinggi-tinggi. Ya, ya, nah. Mahajiakan arwah kai, iya. Ada nang bahari Muwaffaq, kalau kada salah Muwaffaq ngarannya kan, Kak. Muwaffaq nitu bamimpi lawan Rasulullah ya, Bapak. Wahai Muwaffaq, ujar Tuhan, nyawa ini mahajiakan unda, maumrahakan unda lah inggih. Jadi Muwaffaq ini tulak haji nang, tapi haji sunat katanya. Sahajaku mahajiakan Rasulullah badal kalinya. Hanya nawaitul hajja wa ahramtu bihi badalan an Rasulillah. Nya urang sayang nang lawan Rasulullah, memang inya kan sudah, mun haji inya nang sudah, inya wajib sudah. Lalu Muwaffaq ini bahaji sunat, niatannya mahajiakan apa? Rasulullah nih. Lalu rancak-rancak nang gawi kita, rancak nang gawi kita gini. Karena ikam tadi kan gini, yang tulak haji nang kedua tadi, anu mahajiakan arwah jatuh lah. Itu lalu ini aja. Yang pang sana, mau kita dendam kan. Ngapa mahajiakan siapa, arwah kai lah ini kah? Pian jua kah? Bahwa kada dibagi-bagi, nang sunat ni sakalain, sorang nang wajib ni sudah. Nah, ini Muwaffaq mahajiakan Rasulullah. Jadi haji sunatnya dah paham lah. Nang tadi nang wajib gasan inya sorangan, mahajiakan Rasulullah, niatnya kabadalan an Rasulullah. Inggih pun, jadi jar Rasulullah, entah, mun itu ndak, kalau bisi pambalasan nyawanya, paling nyawa diundahan nang coba. Pintarnya badalan ja, jadi badal. Kada jadi waris, kada. Kada nang warasatu, kada. Badalan. Uma. Jadi mubdal minhu ni lah ada. Tahu ya kalo urang malajari urang, kalo niatannya badalan nitu aja. Lalu kada sorong, ya kalo salah, ya kanya salah. Ha? Lalu Rasulullahnya kadada maunting saapa, inya badal kan, apa gawian mubdal minhu, itu jua gawian badal. Ini napa gawian badal, ya banar. Nah. Ya, kaya itu aja tah. Jadi ada aja lurung urang-urang kaya kalau lah, lurung urang entah-entah. Walhasil kalau urang baiman, niatnya bagus. Apalagi urang bapangatahuan maginnya bagus. Jarajanya. Nah, niatul mukmin intinya khairun min amalihi. Apalagi urang alim ya kalo. Jadinya ada aja niatnya nang apa. Kita nang ini aja lagi apa aja kita lah. Bilang kada nang bagus nang lalu. Hadis sudah, fakaifa yara nafsahu 'alan nasi bin Wahab. Itu bagaimana inya tu yuri nafsahu, yuri, fakaifa yuri, bagaimana inya malihatakan akan nafsunya kapada urang banyak dengan gawian nang sudah runtuh aja kajahatan. Bungul aja kita manampaiakan jahat sorong, kan diri sorong jahat, manampaiakan kajahatan sorong itu bungul ngarannya. Bungul. Ini barataan lah kita lah. Ini barataan lah, ini barataan. Makanya ada bebinian ni lah, bebinian ni kaya itu jua rami banar. Nang bini marasa jahat, nang laki marasa jahat. Nah, akhirnya tasnya kita. Tapi rami tu artinya rumah tangga itu mones harmonis. Sebab nang ini randah tawadu, nang ini tawadu. Lamun nang bini takabur, nang laki takabur jua, perang stabil. Nah, apa? Nang bini bisi napa? Anu nang laki bisi karut, nang bini bisi wancuh, napa ada? Ha? Ha? Ujar urang bahari kaletakan, kaletakan nyanyi. Nah, jadi alhamdulillah kita bersyukur lawan Tuhan sampai sudah ka talinga kita, mudahan ka hati. Ini nang bujur-bujur hak membedakan antara hak dan batil. Hak itu Allah, batil itu nafsu. Kita kada kawa jadi Allah, jadi tetap batal. Ja'al haq wa zahaqal batil. Innal batil kana zahuqa. Man arafa nafsah, faqad arafa rabbah. Siapa tahu ini nafsunya, tentu lain pada itu Tuhannya. Iya kan? Hah? Iya kan? Ini ada bunyinya apa gitu kan ya. Wa qad kana al-Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala idza dakhala alaihi amirun ala ghaflatin wa yudarrisu fil ilmi fil madrasatil asyrafiyyati aw Jami' Bani Umayyah yataqaddaru lidzalika. Ini Imam Nawawi. Apabila rahatan sidin maajar, ini Imam Nawawi itu nangnya urang nang badal Nabi Muhammad. Wali abdalnya. Ya kala badal. Jadi pabila badal ini mambuka majelis nangnya kada kawa lagi nusianya ditahan-tahan. Bakurang kada, betambah aja. Sadiakan dia setengah hektar kada mayu. Nya kada bakurang. Inya memang badal. Badal. Paham lah? Kada nang baunya urangnya sakala babanyak. Lalu nang datang ke ini situng amirnya. Ha, rahatan bakakajut ni kada bahabar badahulu datang. Sidin tahu, anu nangnya sidin kata, anu, yataqaddaru lidzalik ya. Yataqaddaru begitu ya kaum banyu sekarut. Walidza balaghahu inna ahadan min al-ashabi qad azama ala dzatihi fi yaumi darsihi la yudarrisu ilma tatawama. Apabila sudah bahabar badahulu, diperayakan sidin maajar. Kanapa? Khaufan an yarahu dzalikal amir wa huwa fi mahtalihi wa darsihil azim. Musti haja sidin aku kena kalihatan urang ngini banyak bisi nang kaini napa majelisnya, lalu kalau pina aku kena asli napa riya. Kalau tidak jadi riya, paham lah? Kalau pina jadi napa? Nah, kalau pina jadi riya. Jauh para bakiauan, rahatan urang banyak. Hanya mun ikam anu kena rahatan urang babanyakan ni, tanya datang kamari, ini artinya menampaiakan. Kalau kah? Menampaiakan murid urang banyak, ya kala? Ya kala? Imam Nawawi kada mau nang sini, kada mau. Mun cagar ada urang nang manganal kabasaran sidin, sidin lalu aja napa? Paling nyaman. Mun urang bahabar badahulu, lalu jadi perayakan sidin. Jadi kita urang jangan malihat kabasaran majelis sidin, ya kan? Ya kan? Nah, mun kita jauh banar lah. Iya kan? Inya kada ingat di nafsu tadi. Nafsu itu patut dipuji urang. Bukan lamunnya urang nang tahu nang dipujinya. Ya kala, sedangkan nang dipujinya lain pada sorang. Baik mun sorang paham. Ini nang dipuji si A, kada aku. Mun kada paham, nah iya aku tadi puji urang kan. Bagi anak-anak dia menulis itu nah, kada bisa. Kalau gurunya memincut tangan kanak itu, ini menjalanakan, mincut ke tangan kanak-kanak itu. Bagus kan tulisan, ini siapa nang menggarakakan nah? Guru nang menggarakakan, lalu ujar guru bagusnya tulisan muridku. Muridnya ini ngaran murid hanyar Nah, sudah. Tapi lamun muridnya baakal, sudah nangnya supan. Ini artinya pian nang manggarakakan ini, tahu pang ulun kada bisa menulis. Ya kaya, ya kalau membaca kan itu jua guru membaca. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن علم القرآن. Guru nang baca, muridnya kada, ujar guru, hebatnya bacaan ikam. Supan murid munnya baakal, inya yakin tu guru nang mambacaakan, kada aku. Mun aku, ما أنا بقارئ. Oh, minta supan. Iya kah? Nah, paham pulang, lagi guru, lagi guru. Nah, ini tahu guru nang bacakan. Oh, kada. Nah, ما أنا بقارئ. Ya kah? Munnya kada paham tak, ujar guru, uma bagus bacaan. Inggih, ulun bagus bacaan. Memang ulun kari. Kari. Nah, ya senang tak? Ya kalau kada paham tadi pang, pura-pura iya aja tak, kawang hipas, hipas tu kalawang. Iya aja tenang tak. Apa ngini nah, baluman lagi nih, عرف نفسه, belum tahu di nafsu lagi. Sudah nah. Urang sudah kanal bujur, sudah ayu ja. Matinya jar Abdul Wahab Sya'rani, lamun kada makam wali Allah Ta'ala, jangan handak balagu dulu. Kada jua pang ini urang masyhur itu kan, maksudnya masyhurnya, maksudnya kalau jadi wali Allah Ta'ala, balagu-lagu gini ya, sidin menasihati urang kan, inya balagu tuh, iya jadinya kena urang sum'ah kan, inya kan dimurka Tuhan, jadi sidin mamadah ini maras. Tapi maklum, nang di Padang ni ada nang madahakan sidin diri, ada nang sidin mahina, ada nang macam-macam lah. Nang padahal sidin nang iyanya kan urang-urang aulia tu rahmat nang, artinya diutus tu rahmat ini mamarasi ini. Tagal nang ini salah anggapan. Ya kan lagu singkalung sangkut aja kan, singkalung sangkut itu kan mantara aja kalau minta ada angin gugur. Ya lah. Sarjio tu masih tu ya. Iya, mun tutup ni umur Sarjio kan ya lah. Kita kan baru makan lagi tulak kalau lapar parit mana. Ya, masih sama aja di Sarjio kan, kan masih bakat lagi, masih tentang lah bah. Lagi tinggal di kan apa? ما أنا بقارئ kah atau أنا kah nang قارئ atau أنا أقرأ kah misalnya. Artinya nang alif tafdilnya kaya. Nah, iya aja. Nah, sama lawan urang alim jua tah. Nah, guru maajarnya. Jar guru bagusnya kalau jar nyawa. Mun muridnya baakal, itu pian nang maajar kada ulun lah. Ujar si murid nang apa? Nang baakal. Tapi munnya kada, iya ulun itu nya itu. Jadi jar Tuhan, والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Sudah Tuhan padahakannya, والله يعلم وأنتم لا تعلمون, dipadahakan Tuhan, iya. وأنتم لا تعلمون tah. Tuhan madahakan ya sudah. Nah, selamat kalau batin tah. Ini sudah bisa memisah pang, ini sorong, ini urang bisa misah sudah. Selamat kan? Jangan gitu urang diambil. ويقول, nah, ujar sidin Imam Nawawi, من علامة المخلص أن يتكدر إذا اطلع الناس على محاسن عمله، كما يتكدر إذا اطلعوا على مساوئه. Setengah daripada ciri-cirinya urang nang ikhlas, bahwasanya ia kada senang hati apabila katahuan urang kabaikan-kabaikan amalnya. Sabagaimana ia kada senang hati apabila urang lain malihat atas kasalahannya, kakurangannya, ya kalo. Maka itu tanda urang ikhlas tuh. Amalnya takatahuan urang, nya rasa kada nyaman, kan. Amun urang nang ria, memang sasarannya waktu urang tahu nitu inya manampaiakan. Nah, ngarannya gin urang katu menjaja, tabawa-bawa, ka amal ibadat dijaja jua. فإن فرح النفس بذلك معصية. Karena kalau nafsu itu gembira, nang kabaikan sorong ini katahuan urang, itu hukumnya dosa. Nah, hukumnya kan hukum kalau nang asli, zahirnya memang ibadat, tapi hukumnya maksiat. Maksiat ngarannya. Maka ngalih jua kan, ya lah. Ya lah, baca mulud kena urangnya baampatan aja, nang mandangarakan, nang mandangarakannya pulang lah, ngantukan. Lalu baca dah, يا رب صل على محمد، يا رب صل على وسلم، يا رب صل على محمد، يا رب صل على وسلم. Itu aja. Tapi kalau nang mendangar jua tidur punya. يا رب Rabbi shalli ala Muhammad. Padahal lagu tu lain suara lain aja sudah. Tapi daripada handak supaya mustami'in ini jadinya tum'ah. Ya kan? Nah, padahal lagu tu ya benar seperti itu tadi kan. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Itu kan masuk rekaman aja. Jadi ada seseorang tua datang ke tempat tua membawa bakul berisi tut, anu, tuan guru aja, aku ketawa, orang nyambat tuan guru aku ketawa. Ya, hatiku ketawa orang nyambat tuan guru aja aku ketawa. Paham orang tuanya, nang amnya langsung kali orang nyambat tuan guru paham. Ya, dia mau kerja sini nah, ya, tapi kalau di YouTube gitu di pasar. Jadi kena ulun ja handak menerkam pian. Kalau ada nang handak ketawa, jangan ditahani. Bawa aja, kan nikmat Allah. Jangan ditahani. Jadi ulun handak menerkam pian. Termasuk aja. Lugat sidin. Masuk rekaman salah. Napa ada? Rabbi shalli ala Muhammad lah. Iya, mun ada orang, kada ada orangnya, ya, itu aja. Ya, Rabbi shalli ala Muhammad, barang aja lah. Dia tahu sih, dia tahu. Jangan enggak. Ada orang kok kata lain Chinese itu, atau si kono dan apa? Salah aja, salah aja. Ha? Pipi sebelah, satu kurban menterinya sebanyak. Urang itu ribu-ribu. Nah, kalau menampai-nampaiakan amal sorong kepada orang banyak, itu buktinya orang maksiat, bukan orang ibadat ngaran. Maksiat ngarannya. Karena ketiga pentingnya bahwa orang ribu-ribu bakal mengancang ketiga, padahal suara ketiganya ini aja. Suaranya kah lagunya yang kecil aja. Bacaannya luput aja, tapi ngaran cuma asal itu. Pas tolongan kena, mati dah, kali ini kita baca. Baca. Nang bini nonton, cobaan belagu di Indonesia. Nang bini yang nang kambing kehujanan gitu. Itu emang apa suara kambing kehujanan ya? Hah? Kan tantangannya kambing itu kena hujan ya. Ya, saya pernah dilihat-akan. Kambing bakupiah haji. Saya pernah dilihat-akan. Betul, saya tidak bohong. Kambing kupiah haji. Kemudian takojah, tapi ijatnya jaket. Jalan di sini. Wallahu alam itu apa itu. Malaikat asal mungkin. Jadi saya ketawa melihat. Betul, saya ketawa. Ya, jadi kita kalau mengaji juga membawa seorang cerita nang bagusnya, lalu datang suara nang bagus, lagu nang bagus itu minallah. Kada seorang, jadi insya Allah hidung tak ada bangkak. Insya Allah kah. Ngalih jua itu namanya kah. Kada kirim dia ngulang pulang, ilmunya lah mendengar ini membelakan jempolnya di kampung dia. Ada di kodang ini nah, kawa aja pulang dipenderakan kena kawa aja sekali minggu kah. Banyak kan bahannya. Bahan. Kawan kena diterkam tadi kan. Sedang. Wa rubbama kana riya'u asyadda min katsirin minal ma'asi. Kadang-kadang riya itu lebih besar daripada maksiat-maksiat yang lain. Nah, kadang-kadang ya. Karena Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala yaqul, "Qabihun bil alimi an yasba'a fi hadzal zaman minal halal." Sangat jahat lawan urang nang bapangatahuan bahwasanya hibak parutnya mamakan nang halal wayah ini, jar sidin. Jadi urang nang bapangatahuan wayah ini makan nang halal, jangan jua kanyang banar jar, kada bagus jar, ini halal nah. Halal bujur-bujur ya, jangan kanyang jua jar. Amunnya kanyang ja kada bagus, tapi lawan urang bapangatahuan tapinya. Ala kita itu kurban nangnya kada alim, ya ini makan kita kawa aja gancang. Buktinya lagi nih, ngambil berkat kita pian guru jar lah, handak nambahi jua. Paham banar. Ada lah makan badahulu ke piringnya. Karena kan guru datang dulu, ditanya pulang. Oh ya, ayo ya, iya. Jadi nah, pucuk cari apa? Pucuk napa dia namanya? Nah, lain. Pucuk ganti mangsa aja. Nah, itu pucuk ganti mangsa aja, nih. Jadi kalau urang bapangatahuan menurut Tuan Guru Adul nih, Al-Alimul Allamah, makan jangan, lamun handak bagus jangan tapi gancang beradulan. Lamunnya gancang kada bagus. Urang bapangatahuan. Nah, rujuk mana? Yang ringkas, mudahan baik keluarga, mudahan panjang umur, mudahan bisi anak pulang. Pian lah. فكيف بمن يشبع من الحرام. Nah, nang kaya mapa lamun tuan guru makan kanyang nang haram? Ini nang halal aja kada bagus dia kanyang-kanyang. Nah, kalau kita kada alim, ya kan ini ya, waktu saya di rumah sakit kan di Banjar, banyak kan orang maanjuri macam-macam makanan, ya, saya tidak boleh makan. Napa aja nang tunggu. Datang dulu teman, terus teman, ya, ya ini dulu rendah. Jadi dia sudah kelampaiannya berabah aja, nang tunggu nang sehat. Ganti dulu teman, teman ya, beliau masih ada. Imbah nang garing apa ada urang maanjuri nang garing kalau katanya, padahal ini nang ini mantapnya. Nah, pas dia rajin kok jaga dulu nak rumah sakit ini saja. Sampai ke Surabaya jaganya. Beda kan lah itu namanya. Daripada Allah Ta'ala nyamannya itu ya kalau. Jadi memang ya kalau urang dibari Tuhan berpengetahuan itu kurang bagus kalau mun pina kanyang banar. Nah, ya kalau itu kan sidinnya. Nah, ya kalau sidinnya, jadi kita kena melihat sidin pina napa makan dua piring, berarti sidin balum kanyang lagi dua piring tu, mintu aja nah. Jangan menyangka orang jahat. Inya kan kanyang itu nang tahu sidin. Ya kada. Amun kita kan mengira-ngira aja ya kala. Nah, ya kan, terus dia atur, terus dia gitu kan. Jadi kada sama nang parat kita ukurannya kan yang ampunnya aja kala. Syukur banar kita jadi kada jadi urang alim kawa makan ganteng jadi. Nah. والله لو أني أكلت أكلة وصارت في بطني كالآجرة تكفيني حتى أموت. Demi Allah, ujar Hasan al-Basri, ya ka aku nih kawa makan sakali aja sampai mati, sakali aja makan. Nang sakali dimakan itu di dalam parutku jadinya nang kaya batako. Kan batako tu kada mahancurnya. Diandak dalam ikam tamakan batako. Nah, itu ngarannya nasi semen. Iwaknya pasir. Batako dimakan, lalu tabuat ke parut malah hancur. Ya, karena unda makan itu menjadi batako. Sakali ja makan seumuran kada handak lagi makan. Asal jangan kehancuran tagal pang. Hancur, jadi napa tak? Ngisi pulang. Nah, lalunya ada aku terdapat di kitab. Kalau urang ahli zikir, sikap banar jangan makanan parutnya tu hancur. Jadi kalapar. Urangnya ahli zikir. Nah, lalu pada-padanya kita mengaku ahli zikir. Nah, kalau urang nang kapapintaran itu kan kehabisannya bungul. Ya, padahal ini jua anak menggancang ini. Hah? Ada kelihatan di kitab, kalau kada ngaran kitabnya Kibritul Ahmar, karangan Habib bangsanya Al-Idrus. Kalau kada hilap. Kalau urang ahli zikir, ini artinya zikir itu tetap jalan di hatinya itu, sikap banar hancur nang di parutnya itu. Tahulah napa kami. Tapi jadi artinya mun urang tu makan mestinya gancang, jadi jangan dihantup-hantupnya mah. Jangan ketulahan sih, jadi kita melihat yang punya gancang beli jadi ahli zikir entah. Atau kita sekarang hajin ya jua siapa? Hilang hapus. Aja mudahan sakulaan kita nang hadir ni nah. Mudahan diampuni Tuhan dosa-dosanya. Masuk surga kita takarubut ya lah. Aku biarnya orang di Buntu Lawang ini surga karena ikam nang iyaannya aja. Aku hakun nya, tapi mudahan masuk surga ya karena ini nah. Tidak hanya kawa kita nang takubur pang ni rami. Takubur ni paling kena kada kawa kedua kubur lah. Kada muat. Kawa saya. Kada gampang ni ada urang nang sugih pemurah ni nah. Ada nang susah nang sabar ni kada gampang ni. Ni lah banyak ni sini ada nang alim maamalakan han. Ada nang nuntut ilmu karena Allah kada gampangan sini nah. Banyak ni cuman kada tahu. Jadi dari syafaat dunia ni nah. Lah. Insya Allah kita. Mudah-mudahan. فقد قيل pulang, إنها تمكث في الماء أكثر من 300 سنة. Ada urang bapander jar, si batakon ni. Lamun dilabuh ka dalam banyu nang jar, masih bertahan labih dari 300 tahun. Kada hancur. Si ajirah ni, ya ini batako, anu bahari tu napa, makan apa itu? Pane kah? Ajirah sama dia pane. Kalau apa ni pane kan batu pemirikan tu ja. Iya kan? Batu pemirikan tu ja. Kan urang bahari ni ajirah tu napa jar? Tembingkar lah. Ya lah. Nah, bandingkan saja, ini andak di banyu 300 tahun lagi sakali hancur. Jadi umpamanya makanan nang udah makan sakali ini model ini kan dalam parut pasti hancuran, udah sakali aja tuh jadi mintu jua. Makan sakali sini katupat bisukan sakali hancur lagi nya, iya bikin makanan lagi. Tagal pang bilangnya. Iya kalo, Pak, udah 2 jam tadinya, anu pulang nah jar, jar. Mah, ini mah ya. Mah ya, artinya anu kada kawa tapisah apa nih. Makanya anu jadi intalu, caknya ada orang penyakit mah ngaji di sini, intalu kalau buku bayar aku. Mari nih, mari di sapu tangan. Mari, sapu tangan. Itu gulaan anu pulang ya, gulaan apa ya? Gulaan apa tuh? Nang coklat kah? Di sana kopi ya. Ada sini ya, ngeluarakan sini tabaran aku kada jua. Mati ku aja pang. Kalinya ulun gula mah aja. Jadi kada kawa pulang pian ya kan. Ayo jadi mati, Pak. Mana ulun masuk angin ini mati, mun angin kada masuk keluar nih mati, Pak. Ini jadi kalau aku tak kita paut nah ayo. Katuju mau turun jua, mudah-mudahan tuh. Ayo nya, singma singma sudah. Singma singma. Kana yaqulu wara'ul ulama innama huwa fi tarki tanawulis syubhat. Kalau urang nang bapangatahuan, nang disebut wara, yaitu nang syubhat jangan diambil-ambil. Ujar itu urang nang bapangatahuan. Kalau urang kada bapangatahuan, nang syubhat itu, itu pantangannya. Pantangannya itu nang syubhat itu. Nah, apalagi wa ammal ma'asi adz-dzahiratu, adapun dosa-dosa nang di luar ini kan waroknya kita-kita nang awam ini. Kalau kita awam talah, itu maksiat nang zahir ditinggalakan. Kalau urang nang bapangatahuan, maksiat zahir sudah, sudah itu kada selesainya. Napa pulang? Nang syubhat pulang kalau kota karepnya. Nah, itu jar masing-masing ada napanya tak? Itu tadi, anu itu ya, anu ketentuan tuh. Fatarahum yatrukunaha, maka mereka itu meninggalkan akan itu ma'asi zahirah tadi. Khaufan an tadhhaba 'azamatuhum min qulubin nas. Karena takutan kalau pina hilang, artinya pangkat mereka itu di hati manusia itu aja kan. Nah, itu lamun kelihatan urang mengerjakan dosa nang bisa kada sembahyang itu aja. Urang tahu, tuan itu kada sembahyang kan urang kada menghormati lagi. Ya lah, misal kada sembahyang itu. Jadi itu bisa sembahyang dia, cuma bukan itu waraknya. Waraknya urang pengetahuan di sini, nang syubhat itu kada kata parak baik makanan, minuman, pakaian, ya kan? Ya, maka jadi oleh sebab itu disebutkan di kitab kalau urang sudah saleh itu Tuhan kada memberi kecuali yang sudah halal sirfi, artinya halal yang sudah sirfi apa sirfi itu lah ya kada cerita yang sudah di apa disaring-saring banar tuh. Nang halal disaring, saring, saring hanyar sampai ke rumah sidin. Munnya kada saringan kada mau sampai ke rumah sidin tuh. Ya kata kayaknya makanan. Oleh sebab itu jar, kalau kita makan di rumah urang saleh gancang nih. Nah, maka cocok di luar kita. Di luar kita ini cocok. Jadi kalau makan di rumah urang saleh gancang aja. Karena kada mau termasuk kecuali nang sirfi terus. Sirfi tadi itu nang sudah di ayo disaring banar halal itu. Ya, aku bisa di wadah Habib Soleh Tanggul. Misal cari anu sekalinya cari lontong baelang. Baelang si Keren. Guru senang ya. Kan punya umur lah. Lah guru senang. Lawan guru Sarwani mudahan punya umur jua lah. Nah, kita di sana kan baelangan kita. Lalu Habib Soleh ini nyembelih kambing. Ya, makan lah. Ya, jadi jar guru bangnya menang ya. Dan guru bangnya gancang-gancang mana makan ya. Kalinya menyurungi pang habis cari ujar nang kada halal. Inya minta di dalam kitab apabila makanan itu nang halal jadi penarang hati. Nah, minta jadi kecil tarang hati dan makin artinya tadi di rumah tadi kalau. Jadi aku nih handak menjawab kalau punya persoalan. Pas aku ini kan lawaknya, adanya alim berdua lah. Ini ada lawaknya tukang. Mati handak aja kan itu kita ditahan ya. Mati. Kita kan nyari kada mutar makanan ya kawan, jadi ini makan aja kah, makan aja kah. Yang hati jangan kawan saya ucap pang nih kah. Bicara ini sih, gitu. Ini asik lawan Tuhan jua kok. Yang kita ini asik lawan makanan nang Tuhan, Tuhan asik lawan Tuhannya, asik lawan tanggalnya. Ini apa lagi ya? Tak rami banget ya, yang kayak itu ya, orang tua ini. Kasih bawah juga cukup dah. Allah. Apalagi tadi? Nah, jadi kalau orang yang sudah di